Mɛnh wä yaŋ cï ya tuɔk nyin cïn aya baai la. Wën wä an cï këdäŋ athöŋ kaŋ kat ka lɔ rou. Ayin cï pek gɛɛr wën mɔny cïn rɔy amu yï yï. Loi dï uncle. Jɔŋ ye kööl ma ya uncle. Ka ye kë rɛɛr ɛn ba kan athok. Ye meth jɔl alöŋ löŋ miäkdu ke ba kan adiɛɛn tuŋ. Wëthii ke mɛnh ba tiŋ luɔi. Mɛnh jaŋ abɔ̈ ke lɔ kook ku mɛnh cï ba kan adï cɔl këdɛn cieŋ. Wën wä yïn ba jäu thïn. Wëthii wën acï ya kë moc kɔc. Ye meth yuɔt lec kënë yï kërou. Hä? Yïn cï bï atɔ̈ wun awur tën. Dɔ̈ loi, dɔ̈ loi, dɔ̈ loi, yïn cï gääu. Ei, ba cɔl yen mataba de mɛnh be cɔn nin. Acï yak kɔp nin thiinë. Ye meth gääu le ba kan adiɛc wëthii. Liep thok, liep thok, na ca ya kë cï nin thiin den ke liep thok. Bï cɔl yen mataba ba nin. Na yï bɔ̈ paan ba ben nin ke liep thok bï yen mataba ba nin. Akara wën ya yïn ë mit. Uncle, an kën athok, an kën thok, uncle. Liep thok, liep thok. Na nin ke thol ke ba jul athol pandun. Aya, ku na ba nin ke mataba kië ca bɛ̈i. Ka ruai, uncle, cɔk jɔ guɔ thok. Ye ruai cï ca ba kan awën. Liep thok, ba liep thok.